ja tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma olen nüüd teinud paar ülesannet, mis on olnud võrdlemisi keerulised ja mõtlesin, et teeme vahelduseks midagi natukene mängulisemat. Ja kui meil siin ees juba suur ruuduline paber on, siis mängime täna näiteks trips-traps-ruidli. Kui mängida tavalist trips-traps-ruidli lõpmatul laual, siis see on võrdlemisi igav mäng. Noh, kui me nõuaksime, et võitmiseks oleks tarvis saada näiteks kolm ühesugust sümbolit ritta, siis on lihtne näha, et esimesena mängija võidab üsna kergesti. Noh, ütleme, esimesena mängija juba risti, teisena mängija üritab teda küll takistada, aga esimesena mängija saab valida mingisuguse teise suuna, kus teda ei takistata ja järgmisel käigul teha ühe nendest kahest käigust. Mõlemat ei suuda ringiga mängija takistada. Oi, vabandust. Mõlemat ei suuda ringiga mängija takistada ja ristiga mängija võidab lihtsalt. Nii et tavaline trips-traps-trull lõpmatul laual on igav. Ja teeme siis mängu natukene huvitavamaks ja nõuame, et võitmiseks ei ole tarvis saada ritta mitte kolm sümbolit, vaid nõuame, et võitmiseks on tarvis täita oma sümbolitega mingisugune 2x2 ruut. Ehk siis ristiga mängija tahab siis saada 2x2 ristidega täidetud ruudu ja ringiga mängija 2x2 ringidega märgitud ruudu. Ükskõik kuhu siis selle lõpmatu platsi peale. Ja me küsime, kes võidab lõpmatu trips-traps-trull. Nii. Siis sellise lisatingimusega, et võitmiseks on tarvis täita oma sümbolitega 2x2 ruutu. Ja sellel ülesandel on kolm võimalikku vastust. Esimene vastus on siis loomulikult see, et esimesena mängija võidab. Teine võimalik vastus on see, et teisena käija võidab. Ja põhimõtteliselt on võimalik ka kolmas vastus, et mängu tulemus mõlema poolse õige mängukorral on viik. Noh, mis siis selle mängukorral tähendab lõpmatut mängu. Ehk siis võib põhimõtteliselt olla ka niimoodi, et mõlemad mängijad suudavad takistada teist võitmast, kumbki ei suuda saavutada võitvat konfiguratsiooni ja mäng kestab lõputuseni. Nii, paneme siis selle koha peal video korraks seisma. Mõtisklege, vaadake, kas te suudate leida ühele mängijale võitva strateegia. Või kui ei, siis proovige mõelda, äkki on nii, et mäng kestabki lõputuseni. Kohtume teiega mõne hetke pärast head nuputamist. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite natukene mõtiskleda selle ülesande üle. Võibolla mõtlesite isegi välja, ehk proovisite sõbraga natukene mängida. Hakkame siis seda ülesannet otsast harutama. No, esimene asi, mis nende kolme võimaliku vastuse puhul silma torkab, on see, et see variant, kus teisena mängija võiks võita, kõlab hästi kahtlaselt. Ja ta kõlab kahtlaselt sellepärast, et esimesena mängijal on alati üks käik ees. Ja tundub, et see võiks olla nii oluline edumaa, et sellest võiks piisata selleks, et hoida ära teise mängija võit. Ja tõepoolest osutub, et nii ongi. Ja proovime siis mõelda, miks suudab esimesena mängija hoida ära selle, et teisena mängija võidab. No oletame korraks, et teisena mängijal on olemas võidustrateegia. Ja paneme tähele, et esimesena mängija võib hakata seda sama võidustrateegiat mängima. Ta võib teha niimoodi, et käia kõigepealt esimese käigu kuskile suvaliselt, no anda siis teisele mängijale käigu õiguse ja nüüd teha näo, et see oli tegelikult esimese mängija käik, nii-öelda vahetada värvid, vahetada ristid ja nullid ära ja nüüd hakata mängima teise mängija võidustrateegiat, mis oleks olnud, mida oleks pidanud teine mängija mängima siis, kui esimesena mängija oleks siia käinud. Ja nüüd ta siis saab käia, no ütleme, see on siis teise mängija strateegiale vastavalt õige käik, aga tema teeb selle käigu ristiga, no ja kuhu iganes siis see esimesena mängija siis ka käia, või see ringiga mängiga käia ei otsusta, ta saab ikkagi
teha neid samu käike, mida teisena mängistrateegia oleks vastusena ette näinud. Ja kui nüüd ristine mängija, ristiga mängistrateegia näeb ette, et ta peab käima selle koha peale, kus tal juba rist on ees, näiteks esimese käigu rist, no väga hea, siis meil lihtsalt juba on seal rist. Ja nii kui nii tahtsime sinna käia, no käime siis nüüd kuskile mujale. Ja see, et mul on üks rist kusagil platsi peal lisaks, saab mulle kui esimesele mängijale ainult kasuks tulla. Nii et selle tõttu ei saa sellel mängul teisena mängijal olla võidustrateegiat, sest vastasel juhul võiks esimesena käia seda strateegiat kasutada ja hoopis ise võita. Nii siis see variant, et teisena mängijal ei ole õige. Seega jääb meil valik kahe võimaliku vastuse vahel, kas siis, et esimesena käia võidab või läheb mäng viiki. Ja pangegi siis nüüd korraks jälle see video seisma ja üritage mõtiskleda, kas võiks siis esimesena mängijal olla võidustrateegia või siis leidub teisena mängijal niisugune strateegia, et ta suudab esimesena mängija võitmist takistada. Ehk siis proovige mõelda teise mängija seisukohast, kas te suudate igale esimese mängija käigule mõelda välja niisuguse teise käigu, et esimene ei saaks kunagi oma seda 2x2 ristidest koosnevalt ruutu täis. Ja proovige siis mõelda, kuidas niisugust strateegiat mõistlikult kirja panna. Kas te suudate mõelda välja niisuguse ilusa lihtsa kirjelduse, kuidas igale esimese mängija käigule teisena mängijana vastata. Ja nuputamist teile. Kohtume teiega taas mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te mõtlesite natukene veel selle ülesande üle ja et te mõtlesite lahenduse välja. Ja proovime siis nüüd koos ka selle lahenduse kirja panna. Ja proovime siis mõelda teise mängija seisukohast. Ja mõtleme, kas me teisena mängijana suudame töötada välja niisuguse strateegia, mis kindlustaks selle, et esimesena mängija ei võida. Noh, mida see tähendaks? See tähendaks siis seda, et teisena mängija peaks olema suuteline mängima nii, et igasse 2x2 ruutu, noh, mida siis ristiga mängija siin sihtima hakkab, tekib vähemalt üks ring, kui nad piisavalt kaua mängivad. No, kõigepealt intuitiivselt, mida siis selleks tegema peaks, on siis see, et kui ristiga mängija kuskile käib, siis ringiga mängija tahab käia kuskile talle lähedale, et rikkuda ära need 2x2 ruudud, mis võiksid hakata siia ümber tekkima. Nii et noh, proovime siis kujundada niisugust strateegiat, kus ringiga mängija käib alati ristiga mängija kõrvale, kui see siis vähegi võimalik on. Kui ma prooviksin sõnastada strateegiat niimoodi, et ringiga mängija käib alati lihtsalt ristiga mängija kõrvale mingisugusele vabale ruudule, siis on lihtne näha, et see strateegia isenesest ei pruugi veel sihile viia. Noh, ütleme, noh, ristiga mängija käis siia, noh, ringiga mängija ütles hästi, ma käin talle siia kõrvale. Nii. Noh, ütleme, ristiga mängija käib siia, ringiga mängija otsustab hästi, ma käin siis talle siia kõrvale. Ja nüüd, kui ristiga mängija käib siia ja ringiga mängija otsustab, et noh, ma siis käin mingisugusele vabale kõrvalruudule, näiteks siia, siis me näeme, et nüüd on taas ristiga mängijal olemas võitev käik, ristiga mängija käib siia. Nii siis see strateegia, et ringiga mängija käib lihtsalt mingisugusele kohale kõrvale, on liiga lihtne. See ei kindlusta meile võitu. Me näeme, et ringiga mängija oleks tegelikult tahtnud hoopis siia käia. Eks? Seega, kui me alustame ristiga mängija käike, näiteks siis ütleme siit, ring vastab siia. Ja küll ütleme ristiga mängija käib siia, ring vastab siia. Nii, ja nüüd... Kui ristiga mängija käib siia, siis me tahaksime vastata hoopis siia. See tähendab, et ma peaksin selle ruudu paariliseks valima hoopis selle ruudu. Nii. Ja nüüd hakkab juba vaikselt paistma, et mis moodi me võiksime kogu platsi hõlmavad strateegiat sõnastada. Me siis proovime teha niimoodi, et jagame kõik selle platsi ruudud paaridesse ja sõnastame strateegia niimoodi, et kui... Ristiga mängija käib otsis selle domino kivikese ühte ruutu, siis ringiga mängija käib siia teise ruutu ja proovime teha siis selle jaotuse niimoodi, et kõik 2x2 ruudud, mis platsi peal on,
sisaldavad vähemalt ühte doominokivi ja kuna ring suudab siis mängida niimoodi, et igas doominokivis on siis, no, ei ole kahte risti, siis tähendab, ta suudab mängida nii, et üheski kaks korda kaks ruudus ei ole nelja risti. Ja sellest alustusest, no, proovime siis seda siit niimoodi jätkata, hakkab väga kähku välja paistma, et me võiksime selle tasandi jaotuse teha võt näiteks siis niimoodi, et kujundada need doominokivid siia niimoodi ridade peale üle ühe. Oh, nii. Ja mõtleme siis korraks läbi, kui me jagame kogu oma tasandi niimoodi kaks korda üks tükkideks, siis tõepoolest, kuhu iganes ma ka proovin oma seda kaks korda kaks ruutu panna, alati on siin selle kaks korda kaks ruudu sees vähemalt üks terve doominokivi. Noh, võtta näiteks siia või siia seda kaks korda kaks ruutu. Ja seega, kui ringiga mängija mängib niimoodi, et alati vastab doominokivisse käidud ristile oma ringiga siia, siis järelikult see kaks korda kaks ruut on ristiga mängijal juba ära rikutud. Seega, tõepoolest on olemas niisugune strateegia, mida järgides teisena mängija suudab saavutada olukorra, kus esimesena mängija ei võida. Mis tõttu õige vastus on siis see, et mängu õige tulemus mõlema poolse õige mängukorral on lõpmatu mäng, ehk siis kumbki ei võida. See doominokivideks jaotus ei ole ainukene võimalik, sellised jaotus võib veel anda. No, näiteks me võime kujundada niisuguse kalasaba jaotuse. No, võt siis siia niipidi ja siia niipidi. No, ja siis nii edasi siit. No, ja siit ja. Me joonistame siis veel siit ja. Ja selle jaotuse puhul on samuti lihtne näha, et iga kaks korda kaks ruut, mille me siin tasandi peal valime, sisaldab vähemalt ühte tervet doominokivi, nii et ka selle jaotuse järgi mängides suudab ringiga mängija kindlustada endale piigi. Ja ma usun, et neid jaotusi on tegelikult veel. Selline oli siis seekordne ülesanne. Ma loodan, et see meeldis teile. Kohtume teiega järgmises ülesandes.